Швыхъвлапын бзита, апшгӏвчва тлапӏаква. Швгӏахӏрайгвитӏ хӏнатра «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» швапшырныс. Уахьчӏва студия дхӏысаспӏ Россия Федерация агӏвгӏвчва йгьи ажурналистква рыдкӏылараква йрылу, Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист, агӏвгӏвы, ауысагӏв Апса Фатӏимат. Фатӏимат, быхъвлапын бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия бгӏабарныс. Апшгӏвчва, уахьчӏва хӏанйара швхӏаусыгӏва пшдзакӏ амапӏ. Дукӏ мцӏуата Апса Фатӏимат луысаква урышв бызшвала йатакӏта Москва апны йгӏацӏцӏуа газет «Литературная Россия» зхьзу анапаква йгӏаншвалтӏ. Атакӏраква йрыдынхалыз аурышв уысагӏв Андрей Галамага йакӏвпӏ. Фатӏимат, бара быхъазла ари йапхъахауата швапхапӏ хӏва гьузыхӏвушым. Бара буысаква ауи апхъалагьи урышв бызшвала йатакӏта йгӏаквылхьатӏ, йгӏаншвалхьатӏ, азкӏкӏрагьи йалапӏ. Сызлабазцӏгӏара стахъу, урышв бызшвала буысара йатакӏта адуней йангӏаквылра бара лахӏварата йгӏабыланацӏауайа? Ауи амагӏны мачӏпӏ хӏватагьи гьузыхӏвушым, ауи магӏны ду амапӏ. Йауа ухӏварыквын, апхьагӏвчва рпхьадзара щардала-щардала йалахӏитӏ. Гьама абазаквагьи рхъазым йапхьауа, хӏкъраль йтабзазауа, йапшым абызшваквала йчважвауа ауагӏа йапхьарныс, ршӏыйара хваквырцӏырныс лшара рнатитӏ. Ауаса бара лахӏварата йгӏабыланацӏауа урышв бызшвала йангӏацӏцӏра? Тамамта йбхӏвитӏ, Альбина, йапхъахауата Аллахӏ дбзыразхатӏ сгӏабрайгваз. Ауи збзиру атакӏра Галамага Андрей, ауи йара дгӏауахвырквын Москва йтагылу Литинститут дгӏалгатӏ, ауи ахӏатырла рыцӏагьи дсаргван институткӏ хӏацгӏалгатӏ. Абзира зчӏву ауи сйабазырдырыз Чекалов Пётр Константинович, зымгӏвагьи дыжвдыритӏ, ауи бзирапӏ, ауи хӏабайырдыртӏ. Ауи апхъала Кьарим йуысаква атайкӏта араъа йаналачважвуз, акнига хӏаналачважвуз, ауи агӏангьи схӏвапӏ, са ауаса йпшуан. Ари Галамага суысаквакӏ йымата арса йара йатайкӏта урышвла избанда хӏва. Сыла йабатӏ ауи смурад. Йара дсызгӏасын, йара Галамага Андрей, Фатӏимат, йхӏватӏ, араса-араса буысаква. Ауи апхъала йшатаркӏуашыз здыруан, йзызщтийызгьи суысаква рсатыр цӏахьква Петя йакӏвпӏ. Петя йзищтийын йхӏазырта агазет йгӏаншвалта ахабар, йара Галамага ахабар гӏасйырдыртӏ. Швабыжта сайгвыргъьатӏ, ажва гьалам. Ауи апхъалагьи цӏабыргыпӏ, урышвла анхьанта газетква, ари хӏреспублика газет «День республики» ахъагьи йгӏаншвалкватӏ. Но ари рыцӏагьи сзайгвыргъьаз бдырума? Сара йсыцапхьаз Россия гьакӏвымта апхъала йаъаз СССР республиката йаъаз шапкӏаз йсыцапхьаз, ауат сырбуштӏ, адуней сшыквырдыруаштӏ, сгӏаргвалашвахуаштӏ хӏва ауаса. Ауи апхъапхъа сайгвыргъьатӏ, ацӏабырг схӏвапӏта. Атакӏраква швабыж снапӏылагӏвыраква йраргванта йчпатӏ. Швабыжта сизыразпӏ. Ужвыгьи апхъахьылагьи хӏангӏалтӏ йсзичпарныс атакӏраква. Аллахӏ йхӏватӏ ауигьи. Ауи акӏвпӏ. Алахӏвара пшдза сызгӏанарыцӏтӏ, зджьара йгӏанымхауата сайгвыргъьатӏ. Фатӏимат, йара снапӏылагӏвыраква йраргванта йатайкӏтӏ бхӏватӏ. Ауи йгӏаныцӏуа буысара, быршӏыйара анашх йзыбама, бгвы йтшуз, ауат ангӏанбыршуз йылсма? Йылайхӏватӏ, щта, швабыжта йаргвандзата йчпатӏ, зджьара йгӏанымхауата. И профессионально хӏхӏвитӏ хӏбызшвала, ну, надзара хӏагӏата ауаса йчпан, ауи швабыжта сайгвыргъьатӏ. Ауаса институт сапхьаркӏвата йыздырхитӏ сбырла дауата урышв уысагӏвкӏ йнайахвын сатыр цӏахьква. Йатайкӏта йансзыгӏайщтих, йгьсымдырхтӏ суысаква. Уацӏыхъван, мам, схӏватӏ, йгьстахъым ауи апш атакӏра. Ари швабыжта сгвы даргванта, спсы даргванта ауаса йгӏайгвынгӏвытӏ йстахъыз, йсхӏвушыз. Ауыла сизыразпӏ. Фатӏимат, буысаква рпны йанакӏвызлакӏгьи бара араса философия хъвыцра джьащахъвакӏ щатата йамата йгӏабырбалитӏ. Ауи ашвапхаквагьи щардата йуызгӏагуаштӏ. Ауи щарда цӏуата сапхьатӏ атажвчкӏвын Аурам лпсауа дъанцуз. Дъацуз, щта ауи ахӏахъвгьи налрыскӏьауа, аригьи заджвы дпнакъуаштӏ хӏва, ауи зымгӏва йаллыргауа. Сара йшгӏасгвынгӏвуала, йгӏабырбара бтахъу гымхарата йгӏаншауа гьакӏвым, ауаса ауи йакӏвымкӏва йаъу атара йшузытаргылхуаш, йшурзахвахуш. Тамамума ауи шгӏасгвынгӏвуа? Ауи таразта йбхӏвитӏ, тамамта йбхӏвитӏ. Дзачӏвызлакӏгьи дъанхауагьи, дъамгӏвайсуагьи, дъабзазауагьи, ткван днашылыргьи, сидрума, ари адуней апны уыста йхалакӏгьи, пхаракӏ арса, бзиракӏ счпанда хӏва агӏвычӏвгӏвыс дгӏакӏвзыршауа сйымзарархауата арса адуней тӏакӏв рыцӏа йсрылашаранда хӏва ауаса угвы йтата убзазарквын, абари йыншауа закӏгьи гьнымшарызтӏ, Альбина. Арайсраквагьи хъагьи арат ужвы хӏбзазара баргвырата, ужвы рыцхӏагӏата йыншауа шабгу, ауат шабгу гьнымшушзарызтӏ. Абауаса дасузлакӏгьи йчпауа уыс ари заджвы йзарархушма хӏвата дазхъвыцзарквын. Ауи йаъакӏвызлакӏгьи суысара апны йгӏасрысабапныс сащтапӏ, йгӏасдахӏвастӏ хӏва гьсыздырам. Ауысаква философия хъвыцща цӏгӏва шрылабцӏауа ауи ахъазгӏваца йгьгӏащтӏысымхтӏ ауи азцӏгӏара. Ари йцӏыхъвахауата абар Андрей Галамага йатайкӏта адуней йгӏаквылыз ауысаквагьи йрылапӏ уыса джьащахъвакӏ «Акӏьанджьаква» хӏва. «Акӏьанджьква». Хъата йызбтаз щтӏаугьи швабыж йджьащахъвапӏ, хъвыцра цӏола, хъвыцра ду алапӏ. Йапхъахауата уапхьа уангӏаджвыквылрагьи асабиква йырзынабырхаз уысачкӏвынкӏ акӏвпӏ хӏва уазнархъвыцитӏ. Йапхъахауа сатырква уазнархъвыцырнысгьи ауаштӏ, ауаса цӏгӏва змам хъвыцра ду алу бгӏид ауи ауыса. Йшпагӏашӏыха ауат асатырква? Ауи абзазара уазнарцитӏ ауи, Альбина, йшубдырума, съанхалакӏгьи, съабзазазлакӏгьи срынйатӏ ауагӏа бзиквагьи. Ну, йбзиквамгьи урынйитӏ. Згвы цкьамкӏва, йрыцхӏу, йшваргвыду, сидрума, ауысачкӏвын апны йсхӏвитӏ щта, азаджв агӏвщра дазычпапӏ, азаджв агъычра дазычпапӏ, сидрума, чвгьарата йаъу шабгу, рыцӏа ауаъа йззынасырхаз ауи абзазара, хӏбзазара рыцӏа араса чвгьарата йалу, йанымгӏалуата йалу акӏвпӏ. Ацӏыхъвадза ауи асатырква, азаджв йпсыхъв дауыцӏхыргьи ддзыргӏвитӏ, ауыгьи гьбзийым, удзыргӏвнысгьи гьбзийым. Ну, абзазара чвгьара уанйрыквын уапшӏагылра атахъыпӏ. Закӏыта ухъвыцща гӏауырбара атахъыпӏ, уаззыъаща гӏауырбара атахъыпӏ йспхьадзитӏ. Уысипхьадза щта ауи апш хъвдзыцчкӏвынкӏ, сидрума, рызнацчкӏвынкӏ аламызтын, ауыгьи уысам. Ауи Тхӏайцӏыхв Беймырза швабыж бзира щарда гӏасайхӏвлун, ауи дхъвмаруа, арса дмшыркъвауа дызласыпхьуз, жвымпӏыгвын дызласыпхьуз. А жвымпӏыгв, ауи бдырума, йхӏвун. Уысипхьадзагьи гӏвыра, агазет йгӏанпцӏауа гӏвыра анадзара, ай, йачӏв бзи йылхӏвайа ари йхӏвата сатыркӏ хъвыцракӏ алазара атахъыпӏ, йхӏвун. Базхъвыцстӏ ауи. Ауи сыласкӏитӏ йанакӏвызлакӏгьи. Гӏвыра мцыра, гӏвыра мцы. Ауи агӏвычӏвгӏвыс йгвы гьахьысуашым зынгьи. Угӏвыра апхъала агӏвычӏвгӏвыс йгвы йнадзуш, уаргьи ауаса уаъазара атахъызапӏ ауи, ауаса йугӏвыра ахъазла. Бзира згвы чвгьу, чвгьара згвы йту, арса бзикӏгьи шйымгӏваш ауи кьангьаш гьалам ауи. Блок йшпайхӏва, Блок йхӏватӏ: угвыжвкӏта зынгьи уыса уымгӏвын хӏва. Угвыжвкӏта зынгьи уыса уымгӏвын. Ауи зихӏвуз, са сшазхъвыцуала, уангвыжвкӏра асхъан йатахъым щардагьи уымхъахӏвуштӏ, уцӏыхъван узайгӏваджьхуаш. Ауи ахӏатырла ущаквкӏыта, адуней хъгӏата, уыла хътӏыта, угвы псы хътӏыта уыквпшуата акӏвпӏ уыса шугӏвра атахъу. Азаджв йща гӏасыршныс хӏвата гьакӏвым, йа азаджв йгвы тшнасырдзарныс акӏвпӏ хӏвата мцы, ауысара мцы гьангӏалуам, йгьи агӏвычӏвгӏвыс йгвы йгьазынадзушым. Ауи акӏвпӏ йшызбауа. Ауи акӏвзапӏ йаргьи ари базкӏраква зыншалта акнигачкӏвынква йгӏацӏцӏуа зымгӏва араса гвыгъара пшдзакӏ гӏауылазцӏуш ахъаква зырптуа. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Араъа йауашызтын уысаквакӏ сгӏапхьарын. Сбырхвитуазтын. Ара ари ужвы книга хӏазырта ноутбук йтапӏ, йгӏацӏщтра атахъыта. Ауи адуней гьамбастӏ, ауи йауу Уысаквакӏ араъа йсыцгӏазгын йауашызтын швзгӏапхьапӏ. Швабыж йхӏымаджьащахъвахуштӏ. Ари «Мира лхвата». «Мира лхвата» хӏва йахьсцӏатӏ, ауи ймагӏну басхӏвапӏ ауигьи. Мира дчмазагӏвдзата, дамуыхуата дщтӏан ауи азаман щта. Слызцатӏ, Шыбзыхъва Ларисагьи дсыцын, агӏвыджьгьи хӏцан. Хватачкӏвынкӏ гӏасылтатӏ, напӏыла йчпата, харта йчпата. Ауи йахьчӏвыжьтарагьи йсымапӏ. Ахьта санащуа гӏасыквсыршвитӏ. Мира рыцхӏа тшгӏасыквлыршауашва йызбауата, ауи уыса хвыцкӏ азызгӏвын йауашызтын Мира йылзынархата ауи тӏакӏв сгӏапхьапӏ. Апахь сшвитӏ уахъа асрычвхӏва, сымхӏара апхара тшшван. Йгӏаквсрышвтӏ сыжвгӏва бхвата хвырчвхӏва, ахьта йгӏасайбаныз саршван. Зны са йсзыбчпаз акӏас харла сбыршышитӏ са, сгвыргӏва бащитӏ, ацх гвыгӏв-мыгӏв ду йгӏалстӏ рпхара, бнапӏква йазсахъуа сгвы гӏарщщитӏ. Тшгӏасыквнаршитӏ бтарала бхвата, йсщщитӏ пшка-пшка ауи саргьи. Уахъа бари сари хӏанйахын пхата, хӏайчважвауазшва спсы йабитӏ. Апахьла йсшвитӏ йгвыжвкӏуа срычвхӏва, схъышв йгӏадзаситӏ йшкъацаз. Дгьабум ауи уахъа сзымрычвуа, сахща дшгӏарылсыз асквшкӏ йцаз. Аллахӏ дузыразхатӏ, швабыж йгӏальаматпӏ. Мира дыздырквауа рыхъаз гӏванлагьи рыцӏа йгвапхапӏ. Мира рыцхӏа щта ахща црита дызбун, ларгьи рауаса сылбун, ацӏыхъвадза, ацӏыхъвадза ари адуней дыквцӏымцӏгьа хӏайчважвун, телефонла йгьслызцун, хӏабабун. Ауагӏа бзиква йцаз здыруа заджвыпӏ. «Хӏвари хӏвапс». Йлащцару йдагвари ауахъ, хӏвари хӏвапс чкӏвынкӏ гӏалкӏитӏ зны. Ауи хвыцгьи сдуней хъгӏа йауапӏ, йамапӏ са сыхъаз магӏны. Йанлащцарыз, йангвауаз сугӏарылахь, хӏвари хӏвапста ртшдырра гӏакӏкӏун, йачвнахчун ауи ахъылахь, лашарбагата йрызхъун. Йырпцӏныс йтахъын чвынцӏыта, рхъахвитра йахъйбгӏауа агъа, рыцӏа йанхӏалъаз ауат йацыта, йацзакӏыта йырхчатӏ рхъа. Йагӏвстӏ йлащцараз хӏыцхква, хӏара хӏымшква лашарапӏ уахьчӏва. Ахӏвари хӏвапс чкӏвын хӏтшдырра зыцхйа, хӏапхъанчӏвиква рыгвква йыртачӏваз, хӏылаква рхвыма гвалымсра, ацныхчылра, амла квпстӏа, намхъахра зызгӏайыз апскӏьара йапсахма хӏгӏвычӏвгӏвыс лакта. Йшхӏайгӏайуа хӏхъамабзира гьцӏакӏырам, йарычвуа хӏытшгӏва кӏвастха, хӏапхъанчӏвиква гӏазхчаз ацзакӏыра ахв нахӏыркъвуамца йымцхатӏ. Дзачӏвыйа хвитнагӏа хӏызтыз? Щала йхчаз хӏапхъанчӏви хӏцри бызшва хӏвынчӏвы йалхӏщыз, йахъыхӏхныс ажьи ачви. Йлащцару йдагвари ауахъ, хӏвари хӏвапс чкӏвынкӏ гӏалкӏкӏитӏ зны. Ауи ахвыцгьи сдуней хъгӏа йауапӏ, йамапӏ са сыхъаз магӏны. Абар арат ауысаква агӏацӏщтра йазбырхӏазыритӏ, ауи тӏакӏвгьи амаца хӏзагӏахъбтӏырныс стахъын бмурадква хӏапхъахьыла. Ауи шубдырума, йгӏацӏымцӏсуа уалачважварныс йгьбзийым, но йхӏазырта йщтӏапӏ. Асабиква рыхъазлагьи книга чкӏвынкӏ арса пшдзата хъкъьагьи йгӏазылхуаш абыгъьгьи араса лащоната пшдзата. Ауыгьи смурадпӏ, йхӏазырта йсымапӏ агӏвыраква. Ауаса агӏацӏщтра уысква швабыжта йхӏалъапӏ ужвы азаман. Йшуббума, уахьчӏва абзазара шхӏалъу, агӏвычӏвгӏвыс акнигаква дгьрыпхьум хӏвата гвы йабгъарныс йгьангӏалуам. Йухӏварыквын, абзазара баргвхатӏ, агӏвычӏвгӏвыс дыззхъвыцуаш рахӏа йщардапӏ. Уахьчӏва йфуш, усабиква аныргӏалра. Йбдыритӏ баргьи, ауат нужьта ауысара тшаутныс йгьапхьум хӏвата угвы йаурысныс, ауи тӏакӏв пхащаразшва йызбитӏ. Ауысагӏв, уахьчӏва ауысагӏвчва йхӏчпара атахъу йхъадата хӏара-хӏара йгӏагӏвуа, хӏахъачӏвата хӏымчӏвауата ауагӏа йрылагӏгара атахъыпӏ. Ауат хӏрызцара атахъыпӏ, хӏрызгӏапхьара атахъыпӏ. Ауат уанапхьауа асхъан, уа уанрызгӏапхьауа, агӏвычӏвгӏвыс йгвы рыцӏа йзынадзитӏ. Ауи гӏащтӏихта уыста йчпата дапхьауа ауи ацкӏысгьи урызцара атахъыпӏ, апхьагӏв уйызцара атахъыпӏ. Ауи салачважвауа саналагазара йстахъу ужвы тӏакӏв мечкӏ саквгӏашӏасныс, ужвы уахьчӏвала шӏыц-шӏыц йгӏащаквдыргылхуа ареспублика, хӏреспублика агӏвчви ауысагӏвчви рсоюз радкӏылара, ауи ужвы рыцӏа гватра зырбушшва йызбитӏ. Йауахӏварыквын, сквшпхьадзарала йгьнымхатӏ ухӏва йауаштӏ ауи адкӏылара. Ужвы шӏыцта йалырхыз председатель Хвби Ислам йкъару тапӏ, уйайгвыгъушта дгвыбзыгъапӏ, йчважварагьи хъагьи Архызла дгӏачважвун йсгвапхатӏ йчважващаква, йхъвыцщаква. И абаза секция Лариса, Щыбзыхъва Лариса йылнапӏыцӏапӏ. Йызбитӏ ауыгьи дшахъуа, дшазыгвжважвауа, хӏсекция рыцӏа тшауацӏнахуаш, асоюз йалакву йшрылалырхӏуш. Ну, сайгвыгъитӏ, апхъахьыла рыцӏа абауаса тшадхӏкӏылта зымгӏвадзугьи ауагӏа хӏрылалныс, ауагӏа йырзыгӏгарныс йагӏвуа. Ауи акӏвпӏ са йшызбауа. Тамампӏ йбхӏвауа, Фатимат. Ужвы сызлабазцӏгӏара стахъу, йшпабауа йара ршӏыйара ныбыжь амума, абар бчкӏвынта агӏвра балагатӏ, акъальам гӏащтӏыбхтӏ. Ауи ауысла йбхӏварызйа? Йгӏасгвынгӏвытӏ йбхӏвуш. Аршӏыйара ныбыжь гьамам ауи. Ауи угвы йтазтын, ауи зынгьи йгьтыцӏуашым. Йара аршӏыйара йапщылу, аршӏыйара ажвабжь гьызбум, ауысагӏв йакӏвпӏ рыцӏа са йсаргвану, ауи йылахь альпинист йылахь йапшпӏ. Ауи ащхъа дхъалитӏ, дкӏахӏаргьи щамква хънарцӏитӏ, йгвы шӏначӏвитӏ, дгӏапситӏ, дзышитӏ, уадыргӏванагьи ахъыкв дазшӏнатитӏ. Ауысагӏвгьи ауи апш дшаъу. Упсыхынцӏгьи угвы йтазлуштӏ ауи. Ажва гьалам, атемаква утшазынауырхауа ауат рыцӏа-рыцӏа йцӏолахауа мгӏвайситӏ, ажва гьалам, ауи угвы йгӏадсылуа рыцӏа йщардапӏ. Уаннаскӏьапхьадзагьи рыцӏа ууасаражвхитӏ ауи, ажва гьалам. Ауысагӏв йылахь ауи акӏвпӏ йшаъу. Уахьчӏва хӏайчважвара зладжвыквхӏцӏаз ауи атакӏраква ракӏвпӏта, Фатимат, бара йшпаббауа, ауи атакӏраква буысара апны гылартата йрымайа? Атакӏраква гыларта ду рыстуата гьакӏвым, абазала йызгӏвуапӏ са рыцӏа гватра ззызбара стахъу, но йатакӏта, ажва гьалам, ауагӏа рыцӏа арса щардагӏвы йырдыррыквын ууысаква, ауи рыцӏа йагъьпӏ, ажва гьалам. Йамуазтынгьи, абар хӏа хӏуысагӏвчва дуква, вот, Джьгватан Къали, уацӏыхъван Тхӏайцӏыхв Бемырза, Тлабыча Мира, Кьарим йара йатайкӏуан, уацӏыхъвангьи ауи аурышв атакӏра ауи апшта дгьазымгвжважвузтӏ. Саргьи йара сща йалапӏ ауаса, ну, урышвла счӏвата, урышвла йыгӏвквауа ауат йыгӏвныс йахвитпӏ абаза бызшва рымдыруазтын. Уара уыбызшва цкьа, уыбызшва хъгӏаудыруата урышвла уыгӏвныс, ауи рыцӏа йангӏалушва йгьызбум са. Ауагӏа рыцӏа щардагӏвы тшсырдыруаштӏ хӏвата. Хӏа ужвы хӏыззабакӏра атахъу хӏыбызшва, хӏыбызшва къдзыра, хӏыбызшва пшдзара, ауи хӏахчара атахъыпӏ. Фатимат, хӏзамангьи ацӏыхъва йнадзитӏта, араса ауагӏа тшрызларзынабырхара бтахъу запш уысайа, закӏы бхӏызгӏампхьума? С Белинский хӏва уысакӏ згӏвын, ауи хвыц сгӏапхьапӏ. И с Белинскийу са сугӏаракӏвапӏ, ргвы йнадзушмищтӏ сажвакӏ уахьчӏва. Сгвы тнахуа гвыгӏвбара сакӏвапӏ, момкӏва станарпкъалуашма счва. Йайдзу асатырква йпхащару, арчвхъвага мцква швахъырчра, йшӏыхъагӏу, йымцыру, йхъажьагу, швскъвыцӏ, швара швдин хӏара мчрапӏ. Уаузтӏ, йайшазтӏ ацӏабырг, скъальами уари швайгвачвазтӏ, уыквызлан цӏрала са сайшва, мшгӏадза, арса сихӏвитӏ сынчва. Скъальам, уа йуымгӏвын ажва мцыра, спахь йщтӏу напацкьазтӏ ашвъабгъьы, йпстакӏыгазтӏ са сажва акъдзыра, згвы шӏыцӏа йымгӏвайсуа заджвы. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Фатимат, йазхъасцӏитӏ дара бгӏазпхьаз асатырква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи ргвы йшазынадзуш. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Фатӏимат, хӏапхъахьылагьи быршӏыйара, буысара, бгӏвра йазхӏарыгӏатӏ. Швабыж хӏбзыразпӏ уахьчӏва заман тшыткӏ хӏызгӏалпхта уахьчӏва ари хӏстудия бгӏайызгьи. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын абаза уысагӏв бергьльы Апса Фатӏимат.